Komrat kasabasının istoriya hem etnografiya muzeyindä sergiyi kurdu Dmitriy İvanoviçin oolu, resimci Sergey Savastin. Dmitriy Savastinin en tanınmış kahramanı resimnerindä karagöz gagauz kızı, tombarlak suratlı hem incä kurgav simalı. Onun resimneri ayırı, yazdı onnarı daalıp gagauzların ruhuna hem ecelerinä, kulturasına. Видят это направление, они подключаются, я обратил внимание, активно, и в целом получается общая картинка. Açan başkaları görerlär bu uuru, haveslän katılêrlar ona. Olêr onnarda da islää. Herliim sergiyä çıkararsadık 100 resim, taa sık seçerlär millet yazılarını, saygı güderlär gagauz millet resimnerinä. Biz dä hodollanêrız, ani sevgimiz hem havezimiz var vatanımıza. Açan açıklêêrız, kendileri katılıp gelerlär bizä da başlêêrlar işlemää bu uurda. Патриотизм чувствуется в их работах, ну и любовь к родине, можно и так сказать. Поэтому нам приятно, что мы, объясняя им, они сами приходят к этому. Tekrarlamaa Dmitriy Savastinin resimnerini yok nicä. O kendi onnarı birebir yapamazdı. Eklärdi, enilärdi, katardı nesä dä, ama diiştirärdi birazçık. Onun ilk grafikası belli edildi kendisinnän 60-ıncı yılların bitkisindä, neredä o gösterdi triptihları Oglanın baladası için hem linogravürayı Bucak erlerindän. O vardı nicä göstersin baladayı, dastanı ya da masalı bir yaprakta. Herbir yazısında kimäsaydı herzaman brakardı avtografı gibi kendi taazä resimnenmiş portretini. Bendä koruduldu onun iki kiyadı hem mektupları anılmış gagauz yazıcılarına, neredä bitkidä yazallan resimnedi portretini, ne gösterer, ani pek sevärdi resimcilii. Resimcinin en ii işleri erleşili Moskvanın Tretyakov galereyasında, Kanadada, Türkiyedä hem başka devletlerdä. Şannı resimci duudu 1942-nci yılın hederlez ayın 2-sindä Valkaneş kasabasında. O başardı Kişinevdaki Repin adına uçilişçesini, sora üürendi Lvov kasabasının İvan Födorovun adına institutunda. 30 yıldan zeedä öncä açtı Komrat kasabasında resim okulunu, neredä onun üürencileri oldular şindiki zamanda anılmış bütün dünnedä gagauz resimcileri. Büünnän-büün bu üüretim kurumunda var taa gençlär, angıları seçerlär adımlamaa bu sanatçının izlerinä görä iş uurunda. Я люблю, в принципе, рисовать карандашом и люблю картины. Pek beendim, ani kalemi kullanmış. Savaşacam bän dä hep bölä resimnemää. Как там лица чуть-чуть запомнил и, не знаю, наверное, попробую. Понравился его почерк. Sevdim, ani bir bütün masalı bir sade yaprakta yazmış. То, что он рисовал. O pek gözäl kızları resimnedi, pek beendim, nicä süretlerini gösterdi. Он нарисовал прям там всё чётко, всё ясно, я тогда смогу это понять. 1986-ncı yılda Dmitriy Savastin kaldırdı neetini hem havezini kurmaa Gagauziyada resimcilerin birliini. Da 1990-ncı yıllarda barabar başka sanatçılarlan kurdu ilk sergileri Pridnestroviyada, Azerbaycanda, Türkiyedä hem başka devletlerdä. Onun işi ayırı hem özel. Onnarı tanıyêrlar hererdä hepsi evlat boyları. Anna Altıyeva, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.